Tig u Umar, ngin i sabap i engka mimbalingan ka pan, inunta nakalibre ka den? Ngin i sabap i engka mimbalingan ka di katawan du i walay nengka? Tig nin, Amirul Mu'minin, kena ku ya kinambalingan i para sa leka. Kena ku ya kinambalingan i para kanu madakel a taw. Ugaid, ya ku kinambalingan na para bun ku ginawa ku. Ya ku temui sia ku den makapamayar kumin sa lu ku pan kabayaran su ngiawa a binunu ku kanu kabagadapan ami kanu Allahu Ta'ala. Ikadua, tig nin, Amirul Mu'minin, ya ku kinambalingan, matalima na akal ku den i nakabunu aku den sa sakataw a taw. Di den matalima na akal ku, madua timan pan i mabunu amengka da aku embalingan, ka ya tig nin mabunu na si Aba Zar. Katawan ka, tig nin, Amirul Mu'minin, ginemanat aku lu sa kaluma ku, pakadtatawa aku sabap sa pia na ginawa ku sa pakadtaubat aku. Ugaid tig nin na nasakitan su pamusungan ku, pebpuyut i wata ku, di ku pakambitiala ka da pun masegut. Kinakep ku, tig nin, Amirul Mu'minin, penggemen-gemen, tig nin, su wata ku, di nin bu katawan, inindua ku sa Allah, ya Allah, patidtu ka i nia ba a wata ku ugka sia. Ka amengka di ku den matarbia, sabap sa ipedsigil ku den su ngiawa ni ama nin. Pangenin ku sa Allah, taliman nu Allah su kapedtaubat ku. Ka amengka di ku den mailay, lu kami bu den magilaya kanu ludep a surga nu Allahu Ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pimbitiala na manga kaka ku nia sa ilmu, i kapeg kanu makipantag kanu ulan-ulan u Ramadan. Ugaid na amengka timun tanu na da den lemawan sa kapia na Ramadan, sabap kanu Ramadan na nakatulun su Qur'an. U di kena bu sabap sa kanu Qur'an na di tanu katawan u ngin i kahanda kapinasia tanu nu Allah sa dunia. U di kena bu sabap kanu Qur'an na di tanu katawan mapadsanggaya i mapia nanggu mawag. U di kena bu sabap kanu Qur'an na i mambuntal tanu kauma tanu sa hadapan sa Allah. Ugaid na sabap kanu Ramadan na nakatulun su Qur'an. Amengka ilen tanu i ngala a Ramadan na kaisa bu linabit sa Qur'an. Di ka su kinadtalu nu Allah: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. Di kena den Ramadan. Ngintu ka su Ramadan na nakaisa bu linabit sa Qur'an? Kagina pinadtunggal u Allah su Ramadan sa 12 a ulan, kadzahada, kadsambayang, kadzakat, kaggagi, kapanadaka, nanggu su kapebpan a galebek, kanu inam, tig u Allah, ugaid na su kapuasa laki man, tig u Allah, ka saki i pahala nu kinapuasa nu. Ngin i maana nin? Amengka gakua na taw a mipuasa su Allah sabap kanu kapia nu puasa, ya nengka pan di gakua su surga, apia su minumbal kanu surga na gakuan ka sabap kanu kapia nu kinapuasa. Muttaqin. Ugaid, sakali pan binales u Allah su Ramadan, guna nin madtalu su Ramadan, binales nin su Qur'an, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Inuna nin muna su Ramadan, entu pan ka su Qur'an. Amengka ilen tanu Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat, iganat nengka شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن, taman sa kulimpusan a namba a ayat, ayat a 185 ka ayat, amengka bilangen nengka i hurup nu Allahu Ta'ala. Kanu ikinatuyung kanu Qur'an, Kinatulun sa Qur'an na linabit u Allah sa Suratud Dukhan. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Ikalima ka ayat sa Suratud Dukhan. Initulun nami kanu magabi, kanu magabi a barakat. Ngin namba? Qur'an. Ngin maana nin? Qur'an initulun sekanin sa magabi. Ngin sabap nin? U da bu makatulun su Qur'an na malibuteng besen su dunya. Ka ya nu kalangi lun i kalibuteng a dunya na entu a timpu bagimatayan su manga babay, kagina ya tindeg u manga Arab, su manga babay pakapagaya sa pamilya, su manga babay pabulusag sa pamilya. Ya nilan inumbal a kitaban, na langun a wata a babay na imatayan sa ilebeng sekanin sa bibiyag pan. Kinatulun sa Qur'an na magabi. Kinakumplitu sa Qur'an na malemag. Ilay nu ba? Kinatulun sa Qur'an na magabi, kagina palitan. Kinumplitu menem su Qur'an sa malemag. Namba su kinatulun nu ayat, Suratul Maidah, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Saguna Muhammad a kumplitu ren su Qur'an. Guna madtalu nu Rasulullah lu sekanin sa Arafah, guna baguli, na entu pan ka pidtalu nin, saguna kumplitu ren su Qur'an. Langun nu manga sahabat, Allahu Akbar, ka da agama a kumplitu ya tabia su Qur'an. Ugaid si Abu Bakar, lu ka su kasangulan nu Rasulullah, sinisi nin su kadakelan a taw, sekanin lu kanu walay nin, taman sa ibulepa nin su lawas nin ka baguliang. Ya nakaidsa nu Rasulullah, entain i baguliang anan? Rasulullah, si Abu Bakar. Ya nu kunduken ka baguliang. Ngintu da mapia i ginawa nin sa kinakumplitu nu Qur'an? Guna nilan bagidsai, Abu Bakar, ngin a kaminuliang ka? Ya nadtalu ni Abu Bakar, kinapia na ginawa ku bu na subla i kinapia na ginawa ku. Ugaid na di bagedtung kanu badan ku i lidu na ginawa ku. Ka entu pan ka kumplitu ren su Qur'an, napasad den nu Rasulullah su misyon nin, tanda sa malegan tanu ren sekanin mapitas. Nakauliang su manga sahabat, inidsa nu Rasulullah, "Wa ma yubkikum?" Ngin a kaminuliang kanu? Maya Rasulullah, pedtalu ni Abu Bakar, entu pan besen ka kumplitu ren su Qur'an, malegan ka ren besen mawapat, malegan ka muli sa Allah. Nakadtatawa su Rasulullah, sa minggemen-gemen sekanin, ka ya nin nadtalu, benal si Abu Bakar, ka namba a timpu, su ped a tudtulan nu manga ulama, 70,000 den i nasama a umul u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katawan nu, ngin i paganay a gakua ta sa pidtalu a kapuasa? Linabit u Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya pagan-paganay a gakua sa kapuasa na gilek sa Allah. Katawan ka i gilek sa Allah? Ikadua ka ayat, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kagilekan kanu, lepasen ku sekanu sa mapasang a manggula, rizekian ku pan sekanu sa di tabia na su kapebpuasa nengka. Dikena ya pakasolve sa gilek kapasang a gatamanan i emban ka ndaruaka. Napasangan ka ren na emban ka linunsanan i kinapasang sa leka. Gapasangan ka sa kapegkuyag na emban ka mindagang sa haram. Subhanallah. Katawan ka amaingka demaket ren su gilek sa Allah lu kanu pamusungan? Ka ya nadtalu nu manga ulama, su gilek sa Allah na mana i nan uni a lu ibamula kanu pusung a malimpiu. Apia ngin den i kapia na uni na di man matu lu sa kanu lupa, amaingka midtikatik ren su lupa, na apia ngin i ipamula na di den bagetu. Amengka makapamula su gilek sa Allah ku pamusungan, matu sa ya nin palas tig u manga ulama na nan pan ba ka di den mapita sekanin su simba nin kanu Allah. Amengka edsapak menem na ya nin sapak, langun a pamilya nin na barasimba sa Allah. Ame menem tig nin ka enggulon, ya nin den menem lun na kaya, di nin matikas mawa su aurat nin, kagina aren lun a pakasapeng kanu aurat. Ame menem tig nin ka munga, ya nin unga na kaya, kayan su taw kanu Allah sa makanggula sa mawag, kayan sekanin kanu Allah amengka matagak nin su galebekan a simba nin kanu Allah. Amengka demeket su gilek kanu pamusungan. Aren isa a gay kanu timpu ni Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sekanin sa nia ba i presidente. Na ya nin galebekan na embabalu ku manga taw nin ka ipembitiala nin uman mapita. Aden isa a gay pembibitiala si Umar enggu su manga taw nin. Beliktur. Ka nia ba sembe mapia a leader aren sabut nin sa Islam. Ya mapia a leader na aren taqwa. Saguna leader tabia makasapu tabia da taqwa, ugaid a ya aren kanin na kapangwa. Apia su lekitanu pedteg ku na basul. Katawan ka ginanggula ni Umar. Belikturan nin su manga taw nin. Nakenda si Umar ka aren dua kataw belagu a manga mama. Pebpayawa. Guna makauma da pakakila santu a mama dua kataw a. Da, nan pan ba nelen nian. Me, "Assalamu alaikum." Tig i Umar enggu su manga sahabat, "Wa alaikumussalam." "Amirul Mu'minin, sinamia kami sa leka." Tig i Umar, "Enduken?" "Bangetukan ku," tig nin, "i nia ba i kapegkua." Tig i Umar, "Ngin i utang nin sa leka?" "Ya nin," tig nin, "utang, Amirul Mu'minin, na nyawa ni ama ka nia ba i minimatay kani ama ku." Sabap sa gilek sa Allah, inisigil u mama bangetukan su nyawa nin. Saguna bu, apia mimbuat ni warrant, pebpagena. Inunta gabenalan i buneg a. Tig i Umar, "Hay, benal seka i minimatay ki ama nin?" Tig nia, "Amirul Mu'minin, uway." Di nin mi-clear si Umar, sa da bitiala endu ya tabia qisas, bumbunun ka. Ya nadtalu nu mama a bangetukan, "Amirul Mu'minin, nia den ba i kinasia ku ka ipembayad ku ren su nyawa ku. Ugaid Amirul Mu'minin, ya ku bu mapangeni sa leka. Bangeni aku sa leka sa 1000, 2000. Ka mbalinganan ku su kaluma ku lu sa disyerto, enggu wata ku antu a pebuyut. Pagtawan ku pan sian sa ya ku madtalu na di aku ren makambalingan ka ipembayad ku ren su nyawa ku." Ya nadtalu ni Umar, "Aden kilalan ka sa manga sahabat ku nia a enggaranti sa leka sa mbalingan ka sa dalem a dua gay saguna?" Guna bangingilay su mama. Gabatia nu manga sahabat lu kanu mata nu mama i lidu na ginawa a di masupama. Da pakatika penggaranti ka medine kila inan a mama. Nakadukum su mama sa bagedak su lu nu mata nin. Linangian ni Umar su bangetuk. Tig i Umar, "Hay bangetuk, di nengka makalila su nyawa ni ama nengka?" Tig nin, "Amirul Mu'minin, nyawa na ya nin bun bayar na nyawa bun." Tig i Umar, "Seka a bangetukan, ngin a nakatungka ren sa enggaranti sa leka sa makambalingan ka sa dua gay?" Da makatika su mama, nakauliang sa mabagel a kinauliang. Taman sa bangingilay sekanin kanu manga sahabat i Umar, da pun penggaranti. Guna mailay ni Aba Zar Al-Ghafari, Si Aba Dzar Al-Ghifari na isa a nangigeng-kigeng a ulama. Antu ba i pakakatig kanu kadatu ni Umar bin Al-Khattab. Guna man ni Aba Dzar baguliang den su mama. Tinamunggul sa lima, tig nin, Amirul Mu'minin, pambalingan ka den i mama nengka saki, inggaranti lun. Ya nadtalu ni Umar, Aba Dzar, kilalan nengka i mama nia penggarantian nengka? Nia pan ba, tig nin, na nailay ku. Katawan ka endaw i walay nin sa disyerto? Tig nin, su Allahu Ta'ala bu i mataw lun. Aba Dzar, katawan ka u di embalingan i mama seka i bunun ku? Tig nin, Amirul Mu'minin, u di embalingan i mama anan na ya ku den ipapembunu sa leka na su ngiawa ku. Ngin i nadtalu ni Umar? Uli ka den lu sa pamilya nengka, dikena 1000, dikena 2000, ka enggan ku den seka sa telu gay. Ugaid na unan a di pan makadsambayang sa asar kanu telu gay na makauma ka den sia kantor ba i kapembunu sa leka. Su mama pinangakep nin si Aba Dzar sa nakauliang sekanin sa pia na ginawa. Minuli si Aba Dzar, minuli su mama. Guna mauma su ikatelu gay na nawag si Umar sa lu tanu den sa masgit. Ka entain i pegkiug bagilay sa pembunun, na endaw i kapasad edsambayang sa asar, aden pegkisasen. Guna sumalegan den su asar, banandeng sia endaw den su mama. Da pun makauma su mama. Midsambayang sa asar, da pun makauma su mama. Linemu si Umar kanu mapulu ka minuntul sekanin. Ka bamagagayan, banandengen nin den su mama. Taman sa nakauma mambu si Aba Dzar, taman sa nagagayan sekanin lu kanu bagagayanan u manga taw a pembunun ka papembayaren sa ngiawa. Langun u manga sahabat baguliang den sian. Ka maya bunegen i nia a mama. Ngin i nia kada mbalingan na ya mabunu na si Aba Dzar. Si Umar, gayat nin a mindeng kani Aba Dzar. Ugaid na si Aba Dzar na di den pedtalu. Taman sa malegan pedserep i senang, nakasandeng si Umar sa mama pegkuda. Subla ka sa kapegkuda nin, tig i Umar, entain i mama anan? Maya Amirul Mu'minin, di nami pun kilala. Tig nin, ngin i pedtalu nin anan? Maya Amirul Mu'minin, di nin pun gatuntayan. Guna su pakasiken kapakasiken, nakatakbir su manga taw. Allahu Akbar. Guna makineg i Umar, ya besen ibanawag antu a mama, Amirul Mu'minin, di ka den pembunua, ka nia den su mama a pedtawbat, nia den su mama a bangetukan, saki den i apas ka mabunu nengka. Nakatakbir si Abu Bakar, Allahu Akbar. Langun u manga sahabat, Allahu Akbar. Sabap sa napia i ginawa, ugaid si Aba Dzar, endaw den i kinakineg nin sa nan den su mama, nakauliang si Aba Dzar sa tidtu-tidtu den a kinauliang. Guna makauma su mama, tig nin, Amirul Mu'minin, endaw aku semindeg, lu aku nengka ba pembunun. Tig u Umar, ngin i sabap nin ka mimbalingan ka pan, inunta nakalibri ka den? Ngin i sabap nin ka mimbalingan ka, di katawan endaw i walay nengka? Tig nin, Amirul Mu'minin, kena ku ya kinambalingan i para sa leka. Kena ku ya kinambalingan i para kanu madakel a taw. Ugaid, ya ku kinambalingan na para bun ku ginawa ku. Ya ku temui sia ku den makapamayar, kumin sa lu ku pan kabayaran su ngiawa a binunu ku kanu kabagadapan ami kanu Allahu Ta'ala. Ikadua, tig nin, Amirul Mu'minin, ya ku kinambalingan, matalima na akal ku den i nakabunu aku den sa sakataw a taw. Di den matalima na akal ku, madua timan pan i mabunu amengka da ku embalingan, ka ya tig nin mabunu na si Aba Dzar. Katawan ka, tig nin, Amirul Mu'minin, ginemanat aku lu sa kaluma ku, pakadtatawa aku sabap sa pia na ginawa ku sa pakadtawbat aku. Ugaid tig nin na nasakitan su pamusungan ku, pebpuyut i wata ku, di ku pakambitiala ka da pun masegut. Kinakep ku tigin Amirul Mukminin. Penggemen-gemen tigin su wata ku. Di nin bu katawan. Inindua ku sa Allah. Ya Allah, patidtu ka i nia ba a wata ku u gkasia. Ka amengka di ku ren matarbiya, sabap sa ipedsigil ku ren su ngiawa ni ama nin. Pangenin ku sa Allah, taliman nu Allah su kapedtaubat ku. Ka amengka di ku ren mailay, lu kami muden magilaya kanu lurp a surga nu Allahu Ta'ala. Inidsan ni Umar, Aba Zar, ngin a kaminulian ka? Ya nadtayu ni Aba Zar, Amirul Mukminin, kanugu-nugu nin i nan a mama. Amirul Mukminin, benal i kapedtaubat nin. U dikena bu man pedtaubat na enduken ka nakaligtas ren na inisigil nin pamun su ngiawa nin. Nia ku tigin nakaendag, Amirul Mukminin. Ka nakaendag si Abu Zar, Allahu Akbar. Ngintu, nakaendag sekanin? Guna nin makineg i aren wata nin a manaut, a ya nin bu inindua, na u di ku ren mailay, lu ke bun den magilaya sa lurp a surga. Entu ba i kinulian ku tigin, sa nakaendag aku, ka panun den amengka matay ren i nan a mama a mapia, amengka gasla i wata, da den makatarbiya lun, panun i kapagilaya nian lu sa surga? Matay ren sekanin, di nin pun makua su dua nin, makapagilaya sian lu sa lurp a surga, sabap sa da nakatarbiya kanu wata nian, ka manaut bun su wata. Guna bengi si Umar, ya nin nengian na su mama a pedtuntut sa kanu ngiawa ni ama, nakayalis su mama, Allahu Akbar, Amirul Mukminin, di ka pembunua i nan a mama, ka iberila ku su ngiawa ni ama ku, sa da den dusa nin i nan a mama. Ngin i sabap nin? Amengka su kamal a renggilek nin sa Allah, su pedtuntutan sa kawagib a renggilek nin sa Allah, su pedtuntut a renggilek nin sa Allah, su manga taw a pegkamayan a renggilek nin sa Allah, mapambaba su Allah sa limu. Entu ba i katakep u pidtalu a kapamagayun tanu, apia pan ya nin pagas, na bunu nengka ren i entain a nabunu, sabap sa arenggilek sa Allah, emban takepen nu Allahu Ta'ala i kagkakalimua na entu ba a manga taw. Ugaid na di tanu gay kapegkakalimua tanu. Kagina ya marakel sa lekitanu na ya mabagel i kabagilay nin sa ipanila-tila nin kanu kaped nin, kumin sa ya nin pedtulikan na su pakagkapia nu kaped nin. Pagali nami a manga Muslim, da gapantiali tanu sa di tanu kabamagayun. Ya tabia na pakayaya tanu bu. Ikadua, pegkalubay tanu. Ikatelu, di tanu pan saligan na entain a taw. Maya nian pan di matika i kena nian den pagidsan, apia su pagidsan nian na gatika nian, ya masla, ya langun taw na matay, makauma ka sa hadapan sa Allah. Ngin a hadis ni Aisyah radhiyallahu ta'ala anha, rawahu Muslim, ar-rahim mu'allaqatun bil arsh, su limu nakakunek lu sa Aras, sa ya pedtalun na namba a limu, man wasalani wasalahullah, entain i taw padsusumpaten nin su kagkakalimu nia, padsusumpaten nu Allah su galebekan nin a ilurep nin sa surga, wa man qata'ani qata'ahullah, entain i taw tebpeden nin su kagkakalimua, langun a simba nin tebpeden nu Allah, sa da mambu pedtaliman nu Allahu Ta'ala. Saguna a gay, gay na Khamis. Nia ba su nadtalu nu Nabi, uman gay na Isnin, uman gay na Khamis, bamanik su galebekan tanu lu sa hadapan sa Allah, ugaid ya bu di pedtaliman samba, ikaisa, al-isyraku billah, su manga taw sinakutu nian su Allah, ikadua a di pedtaliman nu Allah, su manga taw a aden sekanian i di kabamagayun, ngin i talu nu Allah, itaga ku su nan a galebekan, ka di ku pan taliman, ya tabia mamagayun pan su entu ba a manga ulipen ku. Ngin i kailay nu lun i gabalas tanu saguna? Ngin i kailay nu lun gambuntal tanu saguna? Da tanu pun masampay i tidtu-tidtu a kahanda tanu, pedtatawan tanu ren na kontra na agama Islam sabap kanu kajik u lekitanu a penggulan. Katawan nu, Ramadan a pakauma ren. Nia ba su anniversary na binedtuan sa kulung-kulung masakar. Katawan nu i kulung-kulung masakar? Ya nilan pinakairan kanu manga Muslim. Mapita, kemua silan sa 20 kataw kapabangayung ka ibagayugan. Ya gagay pan nu manga taw na ngin ya ka di den pakauli. Mayuyum, kemua menem su manga sundalu sa 20 kataw kapabangayun, pabanageben. Ya nilan gagay pan na di den menem makauli, dikena ka ibebeng ilan lu kanu ligira kek, ligira lagat, sa manga bibiag i kabebeng sa kanilan. Katawan nu, pinamundut ilan su langun u manga matua, pinangua su manga matua a mama, matua a babay, ka inialit ilan lu sa Butril. Endaw i kinauma lu sa Butril, labi 100 a manga matua, babay enggu mama, iniludep silan sa masgit, ulian na entu, binidsuan su masgit sa bibiag pamun su labi 100 a manga matua. Ramadan. Pedtarawi den su manga taw lu sa masgit sa kulung-kulung. Inisprayan lu ba silan sa sinapang. Inidtugan sa granada. Nakatelu gay, ngin i karakel a nasahid? 2,400 i nasahid. Guna nilan mapasad mamunu, tinagak ilan su manga Muslim. Pagali tanu a manga Bangsamoro. Pinananggit ilan i sakataw a babay. Nadsekean nu mapu na sundalu sa entu ba a timpu. Pinananggit nin, taman sa sia den sa Cebu, kanu 2008, midsulat su babay sa manga pamilya ku san sa kulung-kulung, saguna na bibiag aku pun, nia i manga lukes ku, na kamung nasahid, galidu i ginawa ku saguna, enduken, aden den manga apu ku, nia ku naumbal a manga apu, enggu manga wata, na ya nilan den pedsimban, na lu den sa kanu manga taw antu a namulekan na Allahu Ta'ala. Guna nilan belimpiu su masgit ka maidsambayangan tanu. Katawan ka mekanu i kadsambayang tanu. Maya adsambayangan tanu sa na makalabi 20 lagun den i layun kadsambayang. Kalinu iluran sa liu. Inumbal ilan den a lebengan den nu langun nu nasahid, 2,400. Lu na matay sa ludep a masgit. Subhanallah. Katawan ka, kapedsambayang sa Eid, makapitu, makatakbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Guna pedtalu su imam, Allahu Akbar, da babay a makatakbir, kapakalalis sa baguliang su ma'mum, kagina su imam na baguliang. Enduken, endaw i kinadtalu sa Allahu Akbar, mimbuat su manga lugu, manga ya na lima nilan, kanu kinatunggal ilan, sa mana kagay pun i kinapamunu sa kanilan, taman sa pegkutba su imam na baguliang, ya nilan kinapasad sambayang, sinemenep menem su lugu nu manga taw a nangasahid. Ngin i maana nin? Papendurugud salkitanu, sa di ustu a di tanu mamagayun, enduken, nan pun su satru na agama Islam, pakatika pun salkitanu, sa pamununtaw nin, ngin den nakapasang, pegkaperu ka pegkaperu tanu, inunta pegkaperu, ka dikena den kontra i bamunu salkitanu, ka seki-sekitanu den saguna pembubunuaya. Pagali nami a manga Muslim. Ngin pan i indawan a makaindaw salkitanu, asal ka katelnan tanu den su di kapamagayun? Ngin pan i angapan tanu makaindaw salkitanu, ka enduken ka di tanu pun manggula, mamagayun tanu, labi-labi den sekanu a nia sa Metro Manila. Subhanallah, paidu i bilangan tanu, nia ba i makalidu sa ginawa, enduken, aden nasabet tanu saguna, binedtuan sa BARMM, BARMM a nia, lugu na manga taw a nangasahid, u di tu den gadtabangan su manga leaders tanu, apia di tanu nilan bu maproblema, ka ped i nia ba a gaproblema nilan, apia seki-sekitanu saguna na di tanu bamagayun. Upama bu ka mamagayun tanu. Ilay nu i Sultan Kudarat Province. Sultan Kudarat Province, ya majority na sakakayu. Ka ya kadakel sa kakayu na 80 ka porsinto. 10 ka porsinto bu su Bangsamoro. 10 ka porsinto su manga pagali tanu anan sa Payawa. Ugaid, sabap sa namagayun su 10 ka porsinto, ngin anggula, puluan ragon, ya bu pegkamal na sekitanu a manga Bangsamoro sa Sultan Kudarat Province. Endaw ba i namba sabap? Ya nin maana, endu tu pan di kakamalan i dalpa a masela, ka mamagayun tu ren, paidu gaid i manga Bangsamoro sa Sultan Kudarat, na enduken ka ya pakakamal lun i pagidsan tanu a Bangsamoro? Nakauma tanu saguna sa BARMM. Aren den menem a nia manga taw tig nin, da gageram ku. Da gageram ka ka buneg ka. Ngintu di nengka gageram? Taman a kinaayan tanu sa BARMM a nia na di ren pakaditimbaka i gadung enggu sekitanu a penggihad. Ugaid a di tu gageram sa mapia. Enduken, di tanu ren pakadimbaka sa gadung? Ya menem midsu a pagsaguna peditimbaka, manga Untangaw sa Untangaw, Bangsamoro sa Bangsamoro, peditimbaka, taman sa pebpapataya, inunta bapagalia. Endaw ba i namba sabap? Ikaisa, aren antu na Bangsamoro, pupus i kategas nin, amaingka pagidsan nin a Bangsamoro, amaingka inimatayan i pagali nin, langun a pakat nin, ay, mu tanu, ka di nia gkakilala i pamilia taw. Ugaid u ya nakapatay lun i sundalu, betarin bun ka sundalu. Mamagayun tanu. Enduken? BARMM. Manga leaders tanu san nagkapasangan sian sa tidtu-tidtu. Ya ku mapangeni, dikena leaders bu na BARMM, ka langun a Bangsamoro a leaders, sasanganan tanu endua sa mauma i Ramadan. Ya Allah, papamagayun kami langun. Ya Allah, ipia nengka sekanian i ya nin makakamal na su Qur'an enggu su hadis. Sekami bu a nia pedtalu, aren antu da uway napupun. Di ka bagubag. Kagina di ku bagubag. Di tanu mapakapagubaga. Aren menem a nia manga Bangsamoro, da sabut nin sa agama, ya mabagel i kapendaway nin kanu manga taw a nakasabut sa agama. Ka ba ka buneg.